Un o 2 blaenoriaeth allweddol Comisiynydd Heddlu a Throseddu Dyfed-Powys yw bod ein system gyfiawnder yn fwy effeithiol. Rydym wedi ymrwymo i weithio gyda phartneriaid, cymunedau a dioddefwyr i wella hyder yn y system cyfiawnder troseddol. Pam mae hyn yn bwysig? Mae'n ddyletswydd statudol i Gomisiynydd yr Heddlu a Throsedd weithio'n agos gyda phartneriaid i sicrhau y darperir system cyfiawnder troseddol effeithiol ac effeithlon ar gyfer ardal ein heddlu. Bydd ymchwiliadau troseddol gwell a chyflymach yn arwain at ganlyniadau cyfiawnder troseddol mwy llwyddiannus, yn enwedig y rheini sy'n ymwneud â thrais yn erbyn menywod a merched. Sut? Gostyngiadau yn nifer yr achosion sydd wedi croni yn y system cyfiawnder troseddol. Craffu annibynnol i fynd i'r afael ac anghymesuredd. Arloesi i wella profiadau dioddefwyr. Gostyngiad yn nifer troseddwyr tro cyntaf. Llai o droseddwyr benywaidd yn cael dedfrydau o garchar. Lleihad mewn aildroseddu, a dull adferol yn cael ei gynnig fel mater o drefn ac yn ychwanegol at unrhyw ganlyniad ffurfiol i dioddefwyr. Beth fydd hyn yn ei olygu i ni? Ymchwiliadau troseddol safonol a chyflym. Canlyniadau mwy llwyddiannus, yn enwedig mewn perthynas a thrais yn erbyn menywod a merched. Cydnabod pa mor fregus yw plant, fel dioddefwyr a rhai sy'n cyflawni trosedd. Llai o ymyriadau wedi targedu a gorchmynion ataliol, ac yn y pen draw, gwell ymddirieddaeth a hyder y cyhoedd yn y system cyfiawnder troseddol. I gael rhagor o wybodaeth am weledigaeth a blaenoriaethau Comisiynydd yr Heddlu a Throsedd Dyfed-Powys, lawrlwythwch Gynllun yr Heddlu a Throsedd o'n gwefan.